Salut toi, tu aimes ce que tu vois, n'est-ce pas? Toi qui m'observes tous les jours, m'observe me réveiller, me lever, travailler, me doucher. Je sais que tu rêves de me chercher, de m'approcher. Toi qui connais tout de ma vie privée, les messages que je reçois, les gens que j'aime, quand je me couche, quand je dors. Je suis sûre qu'un sourire peint ton visage en ce moment même. Mon cher et tendre ami, ne te méprends pas. Je ne suis ni ta poupée, ni ton jouet. Je suis ton cauchemar. Le sang qui coule dans mes veines n'appartient qu'à moi. Et tu ne l'obtiendras jamais, jamais. Ça te plaît, n'est-ce pas? De me voir tous les jours, de m'espionner par la caméra. Tu le sais que c'est mal, n'est-ce pas? Non, ne fais pas l'innocent. Tu sais très bien ce que tu as fait. Tu as piraté mon téléphone. Tu as une curiosité malsaine. Et je n'aime pas les curieux. Je te pendrai par la peau, mon ami. Je découperai tes organes. Je les mangerai et je te forcerai à regarder. Oui, tu seras encore vivant quand je m'occuperai de toi. Tu les as vus, n'est-ce pas? Toutes les victimes que j'ai faites. C'est tellement facile de les attirer. Il suffit de leur faire croire que je suis saoule et ils veulent tout de suite me raccompagner chez moi. Mais je punis toujours leurs mauvaises intentions. Mes dents acharnées dépassent l'horreur de leurs pensées. C'est comme ça que je réduis le crime dans cette ville. Et que je me nourris de la même manière. Et toi? Tu es tombé dans mon piège sans même que je t'y invite. Tu n'es qu'un voyeur qui aime trouver et espionner la vie privée des gens. Sais-tu que je t'ai déjà trouvé? Tu penses m'avoir piégé? Mais tu es la seule victime dans ce jeu. Lorsque tu verras ce message, je me dresserai derrière ton siège. Un fauteuil gamer de couleur bleue? Ah oui, c'est ça. Et tu ne te doutes de rien. Que ta naïveté est belle. Mais il est temps à présent de te retourner et de me faire face, car j'ai un cadeau pour toi. J'ai amené le cœur de ta sœur et il pleure de sang dans mes mains. Viens, retourne-toi. Et abreuve-toi de mon cadeau avant que tu ne sois dévoré à ton tour.